Ọlálékan lọmọ lọ́jọ́ bí tó ní o koríko jẹ́ òpẹ́ láyé. Bàbá Daniel sọ́nbẹ́ lóde ní àbọ̀nbẹ́ nínú ilé. Ọkọ Fúnkẹ́ ooo. Bàbá Dọ̀kásì dá mi lóhùn ìwọ mò ń ké so. Bàbá Dávìdì Francis lọmọ lọ́jọ́ bí tòní o koríko jẹ́ òpẹ́ láyé. Ọdọọdún là ń rórógbó. Ọmọ Fákáyọ̀dé ọdọọdún là ń ráhùsà. Ọdọọdún là ń rọ́mọbì lórí àtẹ. Bọ́dún bá ti dé pèrègùn àmàwọ̀ tútù wá sáyé. Ó sọ ọdún yìí ó ṣe tẹ̀rín sí. Ọkọ Fúnkẹ́ o. Ajídèwé ń tẹ́kọ̀ ẹ̀ lírí. Àgórá kò ń tìgbín. Bẹ́yẹ ológo ṣẹ́ bá pẹ́ nígbó àdàbí èwe. Lékan ìwọ máa dàbí èwe lọ. Amọ́lẹ́wà bí ẹ mọ́ òyìnbó. Gbẹ̀dẹ̀mú bí ẹ̀fọ́ etídò. Àní ká mú tẹ̀gàn sí káyọ tẹ̀gàn kúrò. Ọlálékan rẹwà lọ́kùnrin kì í ṣe tẹnu. Ọmọkùnrin rọgbọ sọ jìnpínní tó pọ́n délẹ̀ bí ọ̀lẹ̀lẹ̀ àwẹ̀. Ó sọ ọdún yìí ó ṣe tẹ̀mí sí. Ọdọọdún là ń rórógbó. A kì í rò pé igun láyé òní kú rèwerèwe. Wà á dàgbà wà á dògbó nínú ọlá Olúwa. Ilé ooo. Àjèjé ni ọmọ ojú ti lálọ́ bá rí ọlá ọmọ abẹ́lé pọ́pọ́n. Ọmọ ṣèníṣẹ́pọ̀ mọ̀ ṣèníṣẹ́pọ̀ níbí rẹ̀ṣà nínú bọ́lẹ̀ òbúpo níyàmọ̀dé lára. Èsè tẹ́ kúndùn oyè títí. Bẹ́gbọ̀n bá jẹ àbúrò àjẹmọ́jọba létán mo tún jẹ toko bàbá mi ẹ̀yìn lẹ́rọ̀ mi ní jóyè àrẹ̀sà. Ọmọ ewúrẹ́ kú améwúrẹ́ jiyàn. Àgùntàn kú amágùntàn jẹ̀ka. Ẹ̀sìn ló kú nílé ara àrẹ̀sà. Wọ́n ní ẹja lọ rèésìn rẹ̀sìn. Ìkíní ó gbé ní àbí rẹ̀sìn. Ìkíní gbé ní ìwẹ̀ ẹ̀sìn ló sa àrẹ̀sà. Ọmọ iná tí ń sùn wọn ò máa kọ. Iná tí ń sùn wọn ò máa bo. Iná tí mo bérò sòdì tí mo rè kọ́lé ojú pópó. Ọmọ mi kún wọn yàyà ba lẹ́nu àkújìjàdùn oyè mọ́dẹ rẹ̀sà. Ó sọ ọdún yìí ó ṣe tẹ̀mí sí. Owó òní wọ́n lọ́wọ́ rẹ̀ ò ní tọrọ jẹ láyé ń bí. Lálá rẹ tó ti ròkè kò ní wálẹ̀ lọ́lọ́ Elédùmarè ọba. Òní sìnkú ọmọ òní sin táyà. Ó sọ ọdún yìí ó ṣe tẹ̀mí sí. Happy birthday to you. Happy birthday to you, bro.